ayun sapa bimbingan mama jo kamanakan malape bulan Ramadan salam bajawe kamanangan barayo di kampung kita adai budaya di tanah bundo bajawe tangan saling basuh arek ganggang saling menyapu salam barayo dari Minangkabau dibuka gulai ketopek gulai kapal dasanda gurau josana dari rantau nelah pulang Minang Maimbau salam barayo dari Minangkabau basambung tangan saling menjambau basanda gurau orang rantau nelah pulang Minang Maimbau basanda gurau orang rantau nelah pulang Minang Maimbau daru rapu sikara kali basambung manginyo panyiarang baputa kampung coba kulil yang Minangkabau babagi salam barayo di kampung kita adai budaya di tanah bundo bajawe tangan saling basuh are ganggang saling menyapu salam barayo dari Minangkabau dibuka gulai ketopek gulai kapal dasanda gurau josana dari rantau nelah pulang Minang Maimbau salam barayo dari Minangkabau basambung tangan saling menjambau basanda gurau orang rantau nelah pulang Minang Maimbau basanda gurau orang rantau nelah pulang Minang Maimbau matahari pagi Jawa sanjo dari pandangan hari lambe laun sagalo tabia malape diri dekarano udah lain mamaci janji lamu diri denai koma nanti kasih sayang basambut jo caramu kini janji udahlah denai tarimu sampai jua angan di hati salamunyo hendaknya cinta
kasih kita tuaikan. Dunia akhirat kita janjikan, dengan kuasa kita serahkan. Udahkan dua, marilah sama berdua kita menjaga cinta. Nan doa juga kasih sayang kita bangun balikai rumah tangga. Sambut jo caramu, kini janji